Inilah 6 hewan yang dilarang dipelihara dalam Islam. Nomor 6 ada di rumah kamu. Tapi sebelumnya, yang like dan subscribe video ini, semoga kelak jadi orang sukses. Amin ya Rabbal Alamin. 1. Yaitu anjing. Rasulullah bersabda, siapa yang memelihara anjing kecuali untuk menjaga ternak, berburu dan bercocok tanam, maka pahalanya akan berkurang 1 kilo setiap hari. 2. Yaitu ular. Rasulullah memerintahkan untuk membunuh ular yang membahayakan manusia. 3. Yaitu burung elang. 4. Yaitu tikus. 5. Yaitu burung gagak. 6.